Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Ирина Константинова. Депутатсен черетлӗ ларӑвӗ ҫӗнӗ йышпа иртрӗ. Суйлавра мала тухнӑ депутатсене вӑхӑтлӑх удостоверенисем парса чысланӑ. Депутат пулни ҫинчен ҫирӗплетекен хута алла илсе вӗсем халӑх ыйтнипе пӗрле ӗҫлесе пыма шантарчӗҫ. Ялти ҫамрӑксене поддержать тӑвасси, пурнӑҫа лайӑхлатасси, ялти пурнӑҫа интереслӗ вырнаҫтарасси. Ытти ҫулсенче эсир депутат ҫав пысӑк тивӗҫне хӑвӑр ҫине илсе курнӑ-и? Ҫук, эп депутатӑн нихҫан та ӗҫлесе курман. Пӗрмаях, ну, эпир ял, ял тӑрӑхӗнче пӗрмаях ҫав мероприятисене ирттеретпӗр. Мана, конечно, ҫӗнӗлӗх мар. Ларура бюджет тытӑмне пухма май паракан хушма укҫа-тенкӗ улшӑнӑвӗсем кӗнине пӗлтернӗ. Канаш районӗн пурлӑхӗнче тӑракан виҫӗ котельнӑйна республика шутне тата Ухман шкулӗн котельнӑйне район шутӗнчен ял тӑрӑхӗн шутне куҫарасси ҫинчен йышӑну тунӑ. Депутатсем тепӗр ыйтура Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята парасси ҫинчен йышӑнчӗҫ. Киров хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан Раиса Михайлова ҫак ята кӗҫех илӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Ҫывхарнӑ хутса ӑшӑтмалли тапхӑра районти социаллӑ культура тата нумай хваттерлӗ ҫуртсем хатӗр. Кун ҫинчен юпа уйӑхӗнче иртнӗ анлӑ канашлура палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне хӗллехи тапхӑра хатӗрленсе ҫитнӗ тесе паспортсем тӑратнӑ. На территории Канашского района 99 котельных, балансосодержателями большинства которых являются сельские поселения. Котельные обслуживают объекты социальной сферы, все многоквартирные дома, подчеркну, кроме трех домов, которых питаются централизованной котельной города Канаш, переведены на индивидуальное отопление. К началу отопительного сезона 2018 годов запланировано подготовить 58 тонн угля. На сегодняшний день закуплено 45 тонн. Ӑшӑпа тивӗҫтерни ҫинчен пӗлсе тӑма тата кӗске вӑхӑтра ыйтусене татса пама ятарлӑ 201 телефон ҫине шӑнкӑравлама пулать. Сиккасси ача сачӗ, Шелтем спорт шкулӗ тата виҫӗ тӗп больницӑн котельнӑйӗсем ӑшӑ паманни районта тимлӗхре. Ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама шантарнӑ. Канашлура ятарлӑ организацисен ертӳҫисене те итленӗ. Татса паман ыйтӑвӗсем ҫук. Кӗркуннехи-хӗллехи тапхӑрта пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене тимлӗхленӗ. Юпа уйӑхӗн тӗлне районта 31 пушар, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ кӑна авӑн уйӑхӗнче пулнӑ. Кӑмака мӑрӑйе электричество провочӗсем юрӑхсӑр пулнӑран кӑна мар, чӗртсе ҫунтарнӑ самантсем те пулнӑ. Юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа улттӑмӗшӗччен районта гражданла оборона мероприятисем иртӗҫ. Ачи-пӑчисене тивӗҫлӗ шайра пӑхса ҫитӗнтереймен ҫемьесен шучӗ районта чакса пырать. Пилӗк-ултӑ ҫулхипе танлаштарсассӑн вӗсен шучӗ чылаях чакнӑ. Паянхи кун тӗлне 40 ҫемье. Вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тӗлӗшпе районти ӗҫченсем аван ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Акӑ калӑпӑр, Любовь Антонова, Алина Клементьева тата Людмила Терентьева нумай пулмасть черетлӗ тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ҫула ҫитмен ачасемпе тата опека уйрӑмӗн ӗҫченӗсем Тӑрӑн ялӗнче пурӑнакан Андреевсен ҫемйине ҫитсе курчӗҫ. Малтанах ӗҫченсем ҫӗнӗ те хӑтлӑ патшалӑх хӑпартса панӑ ҫуртсене ҫитсе ҫаврӑнчӗҫ. Анчах пӗтӗм условисене туса панӑ икӗ килте Андреевсем пулмарӗҫ. Ӑҫта шырамаллине те инспекторсем пӗлеҫҫӗ. Пӗрре кӑна Андреевсем патне килсе ҫӳренӗрен асламӑшӗн кивӗ килне ҫул тытрӗҫ. Светлана амӑшӗ ултӑ ачипе ҫак ҫуртра пурӑнать. Сӑлтавӗ вара ҫӗнӗ ҫуртӗнче свет провочӗсене татса кайни, пӗлтерет хӗрарӑм. Ҫунтарнӑ светшӗн укҫа-тенкӗне ҫулталӑк ытла тӳлеме вӑхӑт тупайманнишӗн ҫавӑн пек пысӑк парӑм. Пока свет ҫук пулмастпӑр. Тӳлемен. Миҫе уйӑх? 2000 тенкӗ тӳлес патчӗ. Звонччӗ мана. Асламӑшӗн кил-ҫуртӗнче комисси членӗсем апат-ҫимӗҫ, тӑхӑнмалли тата выртса тӑмалли условисене тӗрӗслерӗҫ. Продукты питания где, тут или в том доме? Курнипе вӗсем, паллах, кӑмӑлсӑр юлчӗҫ. Пӳрт ӑш-чикӗ тирпейсӗр, пӳлӗмсенче шӑна-пӑван явӑнать. Шкултан таврӑннӑ ача-пӑчан апат ҫимелли те ҫукрах. Ӗҫченсем вара курнипе пӗр ырӑ самант кӑна палӑртрӗҫ. Ултӑ ача амӑшӗ паян ура. Комисси ҫитсе кӗрсен кӑна пӳрт-ҫурта тирпейлеме тытӑннӑскер кӗске вӑхӑтра ачасене ҫӗнӗ ҫуртне куҫарма шантарать. Укҫа-тенкӗ пур, парӑмсене тататӑп, тет Светлана. Халь ачасене вӑл пӗчченех пӑхать. Мӑшӑрӗ нумай пулмасть, ӳпке шыҫӑ чирӗпе ҫӗре кӗнӗ. Инспекторсем вара тата тепӗр пилӗк-ултӑ кунтан тепре ҫитсе тӗрӗслеме шантарчӗҫ. Вӗренсе пурӑнмалли ырлӑха туса памасан ачасене ҫемьерен уйӑрмалла та пулӗ. Апла майпа Андреевсен ҫемйи пысӑк тимлӗхре. Ҫул ҫӳревӗн тепӗр чарӑнӑвӗ Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхне кӗрекен Атӑково ялӗнче пулчӗ. Кунта Макаровсен ҫичӗ ачаллӑ ҫемйи пурӑнать. Кунта вара лару-тӑру пачах урӑхла. Икӗ ҫуртлӑ. Хӑтлӑ хутра, каласа хӑвармалла, куна та патшалӑх туса панӑ. Ӑшӑ, ачасем таса тумтирпе, ҫуртра тирпейлӗ. Ҫула ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен уйрӑм витӗм кӳнипе опека уйрӑмне пула ҫак ҫемьене ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Евгений Назаров. Налук тӳлевӗсене халӑх парса татма васкать. Ҫавах та ҫулталӑк вӗҫлениччен парӑмсен пысӑк шайне район хыснине пухса кӗртме тӗллев лартнӑ. Ҫав тӗлӗшпе районта ятарлӑ канашлу иртрӗ. Канаш районӗн ял тӑрӑхӗсенче харпӑр хӑйсене ӗҫленӗ ӗҫченсемпе тата ял поселенийӗсен ертӳҫисемпе канашланӑ. Тӗрлӗ сӑлтавсене пула предпринимательсенчен хӑшӗ-пӗри парӑмӗсем ҫинчен пӗлмен те, теприсем хӑйсен ӗҫне хупнӑ, анчах та юлнӑ налук тӳлевӗсем ӳссе пынӑ. Унсӑр пуҫне ҫынсен ҫӗр, ҫурт-йӗр, автомашина транспорчӗсене тӳлесех тӑмалла. Парӑм юлсан вӑл хак темиҫе хут ӳссе кайӗ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Кашни ҫулах ылтӑн кӗркуннепе пӗрле паллӑ уяв воспитательсен кунӗ килет. Ҫак ята тивӗҫ ҫынсене ҫут ҫанталӑк та хӑйӗн ырлӑхне парса саламлать тейӗн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вырӑскас Пикших ялӗнче пулса курчӗ. Иккӗмӗш анне тесе чӗнетпӗр эпир ача сачӗнче ӗҫлекенсене, воспитательсене. Вӗсен яваплӑ та чун ӑшшине паракан професси. Детский сад, как на работу, мы приходим по утрам. За любовь, тепло, заботу говорим спасибо вам! Кашни ир яланах кӑмӑллӑ кулӑпа, ӑшшӑн кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем пирӗн ачасене. Кашни кун ҫӗннине вӗрентеҫҫӗ, пурнӑҫпа тан утма хӑнӑхтарса пыраҫҫӗ. Быть воспитателем, особенно в сегодняшнее время, в нынешнее время, скажем, очень быть непросто. Вообще быть воспитателем, наверное, это призвание. От них зависит именно кем будет нынешний мой малыш, кто из него вырастет и как он будет полезен для своей Родины. Канаш районӗнче пинте ултҫӗр вунӑ ача-пӑчана воспитани парас тӗлӗшпе 108 ҫын тӑрӑшать. Кашниех чунне парса ӗҫлет. Канаш ен ачисене пур енлен аталану парас ӗҫре Ирина Виноградова 33 ҫул тӑрӑшать. Вунҫиччӗренпеле пӗр ниҫта та каймасӑр 33 ҫул халь те пӗр шап пӗр садикре ӗҫлеп, ниҫта та куҫман. Пӗр садикре пӗр ҫӳпҫи тесе садра шунтах ачасемпеле ӗҫлесе пурӑнап. Кунта ачин, ачин, ачисем ҫӳрекен пулчӗҫ. Палласа ҫитнӗ, пурне те пӗр-пӗрне паллатпӑр. Йывӑр тесе те каланмасть. Ачасем хӑйсем ҫӗнӗ майлӑ мана вӗрентсе пыраҫҫӗ вӗсем. Халӗ ачасем пирӗнчен те ӑслӑрах. Мӗн вӗренеҫҫӗ, ҫавӑнпа пӗрле вӗсемпе пӗрле телевизорсене, компьютерсене пӑхса вӗренетпӗр. Вӗсем пирӗнчен хамӑра вӗрентсе пыраҫҫӗ. Эпир кӑна мар, эпир пӗр-пӗринпеле ачасемпе тан пулса пӗрлешме, юратса пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеме тӑрӑшатӑп. Ачалӑх тӗнчинче хаваслӑ та туллин пурӑнма няньӑсем, музыка руководительсем, апат пӗҫерекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир те пур ача ячӗпе тав сӑмахӗ калатпӑр, хисеплӗ те пархатарлӑ ӗҫре яланах ӑнӑҫу сунатпӑр. Марина Баринова, Павел Шевченко, Вырӑскас Пикших. Вы всегда приветливы, внимательны, так милы, заботливы всегда. С праздником, родные воспитатели! Счастья вам на долгие года! Ватӑ ҫынсем, сумлӑ ҫынсем, чунпа ялан ҫамрӑк вӗсем. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Канаш районӗнчи чи маттур та пултаруллӑ ватӑсене сумлӑн саламланӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех пирӗн корреспондентсен сюжечӗсенче. Фирс Григорьев ячӗпе хисепленекен больницӑра ӗҫлекен е ӗҫленӗ тухтӑрсемпе медицина сестрисене Андрей Поляков саламларӗ. Хочется, чтобы вы, более мудрое поколение, учили и воспитывали молодежь всему тому, что вы сделали, всему тому, что вы умеете, и чтобы вам не было стыдно за нас, за молодых, как мы сейчас работаем. Сывлӑх сыхлавӗнче вӑй хунӑ ватӑсене районти ҫӗнӗ тухтӑр Сергей Шерне министртан салам илсе ҫитерчӗ, ӗҫтешсене пулӑшса пыма хистерӗ. Долгих лет вам жизни. Не огорчайтесь. Будьте здоровыми. Если какие-то болезни бывают, чтобы они были приходящими. Не болейте. Живите, радуйте наше молодое поколение. Удачи вам, здоровья. Ҫакӑн пек пӗр-пӗринпе курса калаҫма уяв туса пани ветерансемшӗн чун йӑпатмӑшӗ. Нумайӑшӗ 30-40 ҫул пӗр вырӑнта вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Олеся Григорьева, Евгений Назаров, Шӑхасан. Ӗмӗр ӗмӗрлесси уй урлӑ каҫасси мар, тенӗ ваттисем. Ҫапла, пурнӑҫра темӗн те пулать, унӑн хӑйӗн йӗрки, шӑпа парни те тӗрлӗрен. В этом году 90 лет Канашскому району, все прекрасно знаете. И вот есть много людей в Канашском районе, которые на сегодняшний день родоначальники Канашского района еще. И пусть их будет больше, которые стояли у основ. И слово «Канашский район» это выражение звучало гордо. Ҫавӑн пекех пуҫтарӑннӑ хаклӑ ҫыннӑмӑрсене культура ҫурчӗ ҫумӗнчи хӗрарӑмсен ушкӑнӗ чӗререн тухакан юрӑсемпе савӑнтарчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хӑнасем те ҫамрӑк чухнехи юрӑсене шӑрантарчӗҫ. Пуҫтарӑннӑ хаклӑ ваттисене уяв ячӗпе Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Сергей Михайлов саламларӗ. Уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ачӑрсемпе, мӑнуксемпе сирӗн только ырри кӑна пулмалла пултӑр. Сунас килет сире, чтобы нумай-нумай ҫул ҫак или ытти сире хушшинче пӗр-пӗр шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса тӗслӗхсемпе, ырлӑ самантсемпе асӑнасса, асӑнмалла пулмалла пултӑр. Шупашкартан килнӗ хӑнасем те айккинче тӑмарӗҫ, ӑшӑ сӑмахӗсене парнелерӗҫ. Ваттисем те кая юлман, хӑйсен юрӑ, сӑвӑ ӑстине кӑтартрӗҫ. Алевтина Яшманова ӗмӗрӗпе культура шайӗнче ӗҫленӗ, тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Вӑл хисеплӗ канӑва тухнӑ пулсан та ялан халӑх хушшинче, тӗрлӗ обществӑллӑ ӗҫе хутшӑнать, тӑтӑшах мӗн те пулин йӗркелет, ҫынна пулӑшма тӑрӑшать. Методист пулса ӗҫлеме пуҫларӑм. Кайран вара куҫса ҫӳрекен клуб заведующийӗ пулса ӗҫлерӗм. Ытти ҫулӗсене ӗнтӗ. Пурӗ 34 ҫул культурӑра ӗҫлерӗм эпӗ районта. Халь вара хам ӗнтӗ пенсине тухрӑм. Хисеплӗ канӑва кайнӑ хыҫҫӑн хулара ӗҫлеп. Ҫавӑнтан 2001 ҫултан пуҫласа халь культура керменӗнче хулара ӗҫлетӗп. Ҫамрӑклӑх халӑх театрӗпе, ӑна халӑхлӑх ятне илтӗмӗр эпир. Пӗр-пӗрне чылайранпа курманскерсем малалла ӑшӑ калаҫӑва сӗтел хушшинче тӑсрӗҫ. Хисеплесе ҫакӑн пек уяв йӗркелесе ирттернӗшӗн пурне те тав турӗҫ. Кӗрхи кунсем уявсемпе чӑнласах та пуян пулчӗҫ. Професси уявне кунӗнче район учителӗсем Шӑхасан шкулӗнче паллӑ турӗҫ. Чи тивӗҫлисене ӗҫри пултарулӑхшӑн тав хучӗсем парса чысланӑ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Марина Баринова сюжетӗнче. Ҫак кун эпир юратнӑ учительсене ӑшшӑн тата чунтан тав туса аса илетпӗр. Пысӑк ӑсталӑхлӑ вӗрентекенмерсем хамӑра ӑс панисене эпир пурнӑҫ тӑршшӗпех асра упратпӑр. От имени главы администрации Владимира Николаевича Степанова, от имени администрации района и от себя лично, конечно, всех наших ветеранов, всех наших учителей пожелать здоровья и счастья. Счастья в доме, счастья в ваших семьях. Пусть у вас царит всегда добро и все-таки, так скажем, нехороших моментов все-таки в наших учреждениях, в наших школах практически чтобы не было. Юратнӑ ӗҫне чунӗпе парӑнса ӗҫленӗшӗн Раҫҫей Вӗрентӳ министерствин Тав хучӗсене чи тивӗҫлисене панӑ. Вӗсен йышӗнче Леонид Атласкин, Людмила Алексеева, Ольга Иванова, Альбина Осипова тата Наталья Самойлова пулчӗҫ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин Тав хутне Венера Изратова, Тамара Константинова тата Наталья Семенова илме пултарчӗҫ. Ҫакнашкал маттур вӗрентекенсем районта нумай. Ҫулсерен вӗсем професси шайне ӳстереҫҫӗ. Вӗсене те паянхи уявра Канаш районӗн Хисеп паллипе чысларӗҫ. Марина Баринова, Евгений Назаров, Канаш ен хыпарӗсем валли. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйрӑннӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.